Anei nei hon a in lang uva adal diu ta chu la lung. Ai, ti le, taona khat hin mansah taute, Reverend Pu o, ami sim ti ta bo. Pa, ame ti jeng mo te ve vangsetna jong le. Tuni nikho pan toh i toh hi ven ni hi dan he. Ai lo chan ni kisukhom pen ven ni a bon te toh a kipa thu kan sei in. Ya, tua hi Lailoi phai langa khu um ahi tan. Insung mite kichom jong um lou a, hilai a, angailu tangin, pon khu thei khu a, kholanga jong, khosung mi hon, bol thei chan a bol ding ahi tai. Hichun ban um lou hi nang le nomang kichona tha nung ding ahin. Tuni a hung ho jouse chunga insung mi kakhel in kipa thu kan sei in. Pastor pa chunga kipa thu kan sei in. Chule, tunia, bol dinga lom ho jouse bol ho chunga kipa thu kan sei in. Tuhin pastor pan taona man jou le, kholanga jot jou tai ti chu kan sei e.